Koe pētēni koe whāne o leo tua. O ki kai ko hapotu ke hēni, ka koe matapālangi. Koe hake anga o whakawhetai, e kua hifo tāpua ki mai amangi. Ki tau lotu, mō whakawhetai, ki tau lotu. Tua mafu ka whio e tau katapana. Hāre mai mua, yo mau ngai o tō whawhala me awa e a whiona. Ki tau kāra anga whawhetai he a honu. Mau whawhala ngi a e a whiona. Ki whakuloa ko whai mātona. Ki nā whio ko te bōwona. Ki a mau i koe. Ko whai ta mai koe anu me lau mani māna tōni. Amen. Ko hini te tau hiwa ai, ko no tolu te au, mo e hiwa mo fuma fitu o e hiwi. We'll sing hymn number 337 in the program. Oa nā ke i ni whia, si au kua tamai. O koe e ki au, pēr te toka ngai. I kai nāne ngāhi au, te nini aki e koa, oa te kei ni whia, kai tui, kai te a. Te tau whetuku mai, o tau ki tau ki maa. Te whaahi mai, ki omulo tō ke wei. Oa te ke ui ili whia, kai tui ele rei. Ale fe mama oia, o tupau ke tue noa, o oa te kei ni whia, kai whakatotoa. Koe e kao niu ne whoraki. Te tai hea whimpe, moe whumai no ta whau. Oua te kei ni whia, kai tui maa.
Besang kelawatu Samen Bahai Wadima Bes Wagi Kamahu. Scripture reading Psalm chapter 25, verses 1 to 10. Koe mea te rita, e sihoa o hakai hake ho kurawa i eika te koe, e o tua o para ki awhiona, ki o wā na aku mā, o e kore a te au ngā whina. Aua, e kau matatai ki he awhiona e kai whakamā. E whakamā pe a ki nau toru ku whai kāpā kuwa. Eiki, whakairo mai ho ngāi kōpā, awa ki a te aho ngāi arunga, tataki au i ho mōni, e hata pita, he o koe ho kōtua whakamoianga. O koe o ko amanaki ki ai he aho katoa, manatu, eiki, ki o whakatui mo e whai o whā, he o kutaru nei kua ia. Ngā hea karawo, o ngahi ahara, o e manatua. Ko manatu mai ke tau mo o wha. Ko uhia, eiki, ko e rei, ko e awhiona. O rei moanga tonu a siova. Ko e ai o kune huru, ai hara, i e kau pēna mehena. Kia te kinau tolu kutau i te kōtora. Mo e ngai whakamamani. Ko e anga vai kene te tāki he mea o kohua. Io, e anga vai kene ako ki ai kono hara ona. Ko e ngai hara kotoa oi eiki, ko e koto ofa, moe mooni. Kia te kinau tolu kutaui, e nau fuakawa. Mo e ngahi whakamooni. Amen. Tak mo afira e mafi. E whare lot mo manato sia supou aki. E tua taimi whakangata e mui. Mo e tua i tāniti o i kai whakangata. O kuhu ki ai a e tau mui. Ko e tua i pe o papai ki ai a lot o whetai a hot. Tapu poan, o tui o tonga, ko e mua ki o e wheilo lau, lot whawhetai o e hon. Ki ne kei hārea e hana whanonga o taimi. Lolo tonga e tau e tā koeni, ko e kuna e a honi, ko ne kei lako e whia le leipe. Tapu koeni ina naspau, tapu princesa lo te mawhileo, pilo e tuina mo e whare o hāmo e ofu. Tapu mo e tui Maori, mohono whare. Ka mai, kau whawhonga, wa diplomatic. E ngai o tuku mamuri. Kau ofisa. Tau maru whanua, me ngai, ura muri. Tapu mo e no pere mo e whanua. Tapo e ki pere miama o e Krista, mo e pure anga Tapo e ksea whanarea tonga mo e ho e ki. Me mipa whanarea. Tapo e ki komana. Tapo e ruhapai. Tapo mo e skei tai lahi, mo e takatai pere skei malolo. Mo e conference, mo ano hima ufumani maa. I'd like to acknowledge and whakatapu the presence of His Majesty Maori King and his Queen, members of the diplomatic corps,
the head of the diplomatic mission accredited to the Kingdom of Tonga, as well as military officers from overseas who are here on this special occasion, the service of celebration and thanksgiving to mark the official birthday of His Majesty, King Paul VI of Tonga. Koe aone kua liu mai a historia mai tu whaolo. Tau e whaila tu manado Charles Paulaki. Koe whamanado ne ulakitari lo tu whakaristiane i hapai. I tau tahawau tolta. Ke tō ngā pia ni lai whaia he papai so. O tua e whaila tunu. Wana moko pona e ni kuia kuanga hano ano. Tālua ne hoko, ko roa ki whā o tonga, ko sias ki populak. Koe ne au whaia e tau whakatai a hono. E o whio, tupowana, mau tomoa tāna manuat. E toki hapai e lotu whakatai a hono. Mau tāmanu atu koe ka kai o tonga. Ke toi tau e taha, te hārea e awhiona. O mau tāmanu atu ke moni tonu. Ke lakalaka i monu ai pe. Aho hārea a hawhanonga mo i ki ka hau. Ke o mau hanga ki ka hau me whatawangi. Ke toka ringo mai ngai tāpua ke o tuang. Ke tau loku ke a whiona. Mau patawang patama sāme ko lau. Whāta me o dua honga i whi mau. Ke whaira mai o dua e ngā whonga ke a whiona. Ke a ko mai o dua e ngā alunga ke a whiona. Ke tataki o dua e a whiona ke ngā moni. Koia me te ke whamoni ki ai, te koia me tō whiwhi a ngā. Te kai lama e ngā whiri o nui, o kore at, ki a whiona, lolo tonga e hala whanoa o nui. O watu e tāmanu au kakai ki o a whiona o wonu, ki a ngea skaina ai hala whanoa o nui. Hoko ato no hārea e a whiona ke ka hau. Ke tonga mai ai e huela māma i tāni ti, koe pō māma, ke whamāma e whakapouri. Moe pō au ke whamalu malu e ngōngo sia, koe hala whanonga. I kei puke ai pe a whiona e whaunga tonga mea no aho. Koe o tuama tonga, ko hoko whiku. E kei hoko ai pe o tonga he whanua. I puranga, i alotu, koe tu. Koe maka turi ki tawalunga tonga, koe pani ai o tua. Koe alo maa, moe tau maka whanua, i e koe koe ka. Ko si hoa ai pe, koe koto ofa, moe moni tene taui, tene ngai whokawa, ke tolonga peta ngata. Ko si hoa ai me o tō matau, ko whamalu malu. Tawangi manui ai pe a pura a whiono. Tawangi tōpiri mai ane lei mua no whāho ngai a hoko toa. I mau tala manui ai, koe tua o whātu.
vea ma atui. Ko mafi. Ai no na o tua. Ki raulo. Tua mafi. Woa e whamalo. Ko tua whak mui, tau mui. Ko whatolonga ai mui. Ma hua e kawala whakataki. E kua whotu langa ngi a tonga e ama hoinga koe. E ao maanione a whiona. E whare loto whamanatu. O e kaineri maulat whātonga. Ko sias tu maulat. E ofa whaitau lama a whiona ki tonga. E kei la koe whie. Ano mogo puna e kuonga whanono. Koe ne a whio kutu koe tuia tonga. E tau e taha ko ka kato hea hana. Mau koloi o tau maningi mai. Aho ofa taina ta, hene a whio kutu Te ku taulanga, ko ofa koe ai ha maulang maari e. Ke mau whamoan mo whawhetai. O kei sādai mea e sādai koe a whiona. O kei kiwa e māmu tu koe takalangi. Kai guna o taui whakapawinani te ki o mautuhi. Ke tau koe ne taha o mau maalari i a koe. Ki hoa pēnā e whaki mo tauni mo whatolonga e mūhi. Si hoa pēnā e whamalu mo manui. Io, koe whakmariki mei tāni tēnā. Ke kloa ia ia ne a whio whatangu man pakai. Ko whetai atu tua e whakoloa ko whai. Mau toe pai atu, ai whawhetai koe hui. I kei tonga i pia tonga mohana tāna. Koe a whiona, koe rua. Mo tonga, ko hoko whia. Lau manu mo lau koloa ia ne a whio ko mantui. Whaitanga ne ai a tonga. E hiki ai whurua mo ka kai ki o nunu. O toa ai o mauloto. He kai whakafo. Ai whai mea ai a whiona ki a toi whitu. Ka hui mautol te whai noi nangana. O fufunga maui na hau ngā hui. Te au hanga maari ai ha maula maari e. Te kuma o fuakawa. Te au tolanga o tānata. E tau koe ne lima kutulma hewa. Me ngā i tau lahi. I he mautui, me whatua me rie. O tunu mai me kāu. I gloria me lang me kua koe tamai. Me ala me la maari e maani on. Ma whapai atu ane a whio. Koe mua ki o hiki whilau lau whawhetai mui e hon. Maulot me toi whakatapui ko o mai ea. Koe tui ai pēr tong. Pakei lakalaka i munu ai pē. Pakei mon moni mon don. Ai ne taki me tau ia whanua. Moe kakai. Nai mo moe atu ki a whiona. Ei, koe tamai ai ke puoloa, ange moanga i tau. Tau ke tuha koloa, tau i ho mau hau. E si hoa. A whio mai ke mau punou. E ke tāri e mau rotua malui atu ko. Tā poki mai taine kuini nuna spau. Taine prinsesi Charlotte Mafileo pilo le tuita. Moe whare hamo e ofu. Moe ngai tuonga katoa pēo whanua mo pureanga, sias koe lotu, kua whakatapua hea hona. Mau kore, ke tāne mai amua, mau whilau lau whakataini. Ke hoko koe whilau lau mo ui, ke top tap, ke
whakatuku hoi fua ki a whiona. I wapa alo ko Sisu Christ. Ko maweki mo whama ui. Amen. Ko hini tolga fumata. Ko tau tata malahi. Ko ra tu muha ki muha ki tau hiba. Ko wai ha mata ai ko kau. Ko ki kai ai ko kau. Na mau ko wa pa tu bala ki kita. Si au kita ni opa. Ai ko kau. Tena wiko mamao, si sube te mafiao, ai o papao.
Hasia, ai o papa. Kako si su te teofi. Ofi ke ne tau kapoi. Ofi ko tau mahalohi. Ai o papa. Receive the blessing in English and then in Tohan. May the Lord Elohim bless and keep your majesty. May he cause his face to shine upon you and be gracious unto you. May he lift up the light of his countenance upon you and give you his peace always and forevermore. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God our Father, the fellowship of the Holy Spirit, rest and remain with each one of us now and always. Amen. E koe kene se o tau e ki ko Sisu Christ. Koe ofa ai o tua koe tau tamai. E moe whio e lau maari e maari ori. Kei e te tau tau kotoa pe ia o lau i kōma mea tai kata. Amen.
Beto, Rawa e Patonia, Matui Aho e Te Apio, o Wahonga de Conferenci, Pahpea, Kotoa, Kitadore, Kau Pape, Kureha, Pape, Nobis Palati, Pape, Apio, Yemrai, Tohi, Taha, Ipaya, Taumaka, Palanga. Thank you very much for everyone who has shown up this morning, invited, and distinguished guests. You are once again invited to the Royal Luncheon to be held at Laitohi Field at 1 o'clock. We still have enough time. Please make your way to Laitohi. We will be there to welcome you. Marapina mo pe mai, apena mai ane. Ai ko gi ke na o ki me at, ta ko mo ya to ai ke mai. Marapina. Para ko iwa